Iya. Daun-daun ada goyang itu. Sana kelapa. Ada dua. Sana. Orang yang kepanasan ini bang. Eh? Kepanasan. Tadi kamu kepanasan jadi sekarang deh kali kamu jadi minyak. Ada yang kepanasan dapet. Kalau yang kita berapa sih? Itu toh, tadi malam dia bilang tuh dia mau dapat minyak. Tadi di berita di daerah mana angin? Jawa. Jawa. Daerah di mana? Di bagian ini, bagian Bandung. Jalan. Bandung. Iya. Jalan dari Bandung dia datang. Bandung. Ternyata dari luar negeri saya ini. Mulai dulu tapi itu dia tuh di rumah dia kasih sapu itu datang tuh. Sekolah punya itu. Saya mau pakai kamu. Dia datang sih. Pantat sih. Dia datang dari pantat. Pantat. Sekolah di gunung sana. Gunung di atas. Makanya kan sih kita. Mana?